Awah ad tekkreḍ ṣṣbeḥ ad tafeḍ iman-ik mačči d amdan, ad tafeḍ iman-ik d aẓru yeqquren. Akka i teḍra i mmi-s n yiwen n ttajer d amerkanti. Amek, acuɣer? Tiririt f useqsi-agi ad tt-tafemt deg tmacahut ara wen-d-awiɣ ass-agi. D tamacahut ara ken-irren ad tbeddlem tamuɣli-nwen ɣef tudert-nwen akked tikli d medden. Slet-as alma d taggara, ur sekkatet ara tizelga. Tamɛayt neɣ tamacahut, deg yiḍ d amdan, deg wass d aẓru. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Deg zik a zzman, deg yiwet n tmurt izdeɣ umdan, ittidir deg-s yiwen umsenzu d amerkanti d ameqqran, i d amerkanti ala Rebbi. Dɣa amsenzu-agi ijerreb ddunit mačči d kra, ikka-d akk timura, issen lɛeqliyat n medden merra, ulac ayen ur ijerreb ara. Aṭas n zziyat n yemdanen i iɛucer i ixuleḍ, kra yufa deg-sen lxir, kra yufa deg-sen lɣir. Ihi d ayi d ssebba yuɣal ɣer taggara ikkes-asen-tt-id akk i medden, yuɣal iweswes, ittagad, ur izmir ad iẓer yiwen. Dɣa ur iɛella axxam, ur iɛella leqrar i yiman-is, izewwej kan iberru. Kra n tin ara yaɣ s kra n wussan kan akka ad iweswes wul-is, ad tt-ittcukku alma yebra-yas. Iṭṭfer-itt kan akkenni armi d asmi d-isɛa aqcic d tneggarut i yuɣ, ilmend n uqcic-nni iǧǧa-tt imir ur s-ibra ara alammi d asmi yemmut. Dɣa ifreḥ s uqcic-nni nezzeh mačči drus, isemma-yas Ɣilas. Maca mi teslek tmeṭṭut-nni ur s-ibra ara, teṭṭerḍeq imir deg uqcic-nni meskin d netta i tent-iččan. Akka i d-nenna ilmend akk wayen isɛedda uqerruy-is, iɛzem-d ad iḥiz mmi-s ad iɛzel akk medden. Ɣilas meskin ittwarebba-d akken iman-is ur iẓri kra deg wasmi yella d ameẓyan. Iɛella-s lḥebs deg uxxam yar rebɛa iɣurban. Ihi igma-d akken d ilemẓi, ur ittemlal d medden, ur issin yiwen. Dɣa yewwi-yas-d baba-s aselmad ɣer wexxam, ittxelliṣ-it f ddemma, iselmed-as kra yellan d tussna akked tterbeyya. Xerṣum anagar i yessen baba-s d yemma-s d uselmad-ayi akked uqeddac-nsen n wexxam ay sɛan. Imi baba-s d amerkanti d ameqqran, kra yellan yessewjad-as-t-id ɣer wexxam, ur itteḥdaǧ ad iffeɣ, ur itteḥdaǧ ad imlal d lɣaci. Imi ara ifak leqraya ɣer uselmad-is, itteffeɣ ɣer lejnan neɣ ɣer tebḥirt i d-izgan zdat wexxam, ad izzi akka kra n cwiṭ kan ad yuɣal s axxam, ad sen-tiɣli imir s yiḍes, ass kamel alma yeɣli-d ṭṭlam. Ladɣa deg yiḍ akka yettnus s tberququcent wallen-is, isɛedday-d uṭan s uxeẓẓer ɣer yitran. Akken akken armi d yiwen wass n wussan, Ɣilas iṭṭef-it-id uselmad-is, ibɣa ad t-iweṣṣi. Nni-as: "A mmi, uṭan ifka-ten-d Rebbi i usteɛfu d nuddam. Qesdeɣ-d yeɛni aḥiz ay tḥazeḍ akk iman-ik ɣef medden ur yelha ara. Amdan ilaq ad ittekki d wayetma-s deg temsal n tudert n ddunit." Irra-yas-d Ɣilas. Inna-yas: "Ay aselmad-iw, aya d ayen ibanen. Ccer d iɛewwiqen i t-id-ittawin d axaleṭ n yemdanen. Wi bɣan ad yidir deg talwit, ilaq ad ibɛed fell-asen. Deg leɛnaya Rebbi, d acu ara xedmeɣ deg wass? Yak kra yellan yettaweḍ-iyi-d ɣer yimi-w, ur iḥettem ara lḥal fell-i ad xalṭeɣ imdanen." Irra-yas-d imir uselmad-is. Nni-as: "Ih, a mmi, tayi d lɣelṭa n baba-k i k-yeẓẓan tikti ur nelhi. Ilaq-ak a mmi ad tlemdeḍ deg uɣerbaz n tudert, ama d ayen ẓiḍen, ama d ayen rẓagen. Akka i tebna ddunit." Taswiɛt kan ikcem-d baba-s n Ɣilas, yufa-ten-d akken ttmeslayen, tuɣ isla-d i kra yellan. Izɛef uselmad-nni f ayen i s-d-yenna i mmi-s. Nni-as: "A tesliḍ? Ad ttxelliṣeɣ-k i wakken ara tesselmeḍ i mmi kra yellan d tussna yuḥdaǧ. Ma yella d axaleṭ-ayi n lɣaci, xḍu-yas, ur k-ikcim ara unezgum. Ur iḥdaǧeɣ ara ad s-sleɣ tɛawdeḍ-as-t-id i mmi tikkelt nnaṭnin. Tfehmeḍ neɣ ala? Ur iḥdaǧeɣ ara mmi ad ixaleṭ medden. Icaṭ ayen xulṭeɣ i jerrbeɣ d wayen ẓriɣ deg-sen. Kra win ssneɣ ndemmeɣ i t-issnen. Nekk ɣur-i axaleṭ deg zzman-agi deg wacu i nettidir akka-yi, anagar i d-ittawi aṭṭan, d lehlak i d-ittawi." Aselmad-nni imir mi d-isla i yimeslayen-nni, inna-yasen: "Surfet-iyi ma ɣelṭeɣ." Isserx i uqerruy-is, iffeɣ-d iǧǧa-ten. Inna-yas deg wul-is: "Ssarameɣ ad wen-d-ifk Rebbi ssebba s wacu ara tbeddlem tikti-nwen d uxemmem-ayi i tesɛim akka." Ihi akken i yeqqim Ɣilas, teẓẓad deg-s tikti-nni n baba-s, armi d yiwen wass iweɛɛed Rebbi ad tbeddel fell-as. Tuɣ deg yiḍ-nni akka i yensa ldint wallen-is, lammi i iɛellem lefjer, d lawan ad tali teḥbult n yiṭij. Ɣilas imir i yekcem deg wusu, iɣumm yerra-d f iman-is taduli, ur iɛeṭṭel ara isax s yiḍes. Dɣa deg teswiɛt-nni n yiḍes-is, iwwi-yas-d Rebbi deg targit neɣ deg lemnam amzun d taḥbult n yiṭij neɣ d tafukt tettmeslay-as-d. Teqqar-as-d: "Kker ya Ɣilas, kker ad ikker sseɛd-ik, ma d nekk kkreɣ-d dayen yuli wass. Kker ay ilemẓi, kker-d ad temqelqaleḍ d ddunit, ur ttmagad iḥizi. Muqel ɣer nnda amek i d-ittengay deg iferran, muqel ɣer yiṭaṭ amek srifiyen deg yigenwan. Kra wi ddren ittruḥ ad d-yawi rrezq-is, ur iggan." Ɣilas mi d-isli lehdur-nni, idduqqes, innexṭaf yuki-d neɣ idkul deg yiḍes. Irwa ṭilla akka ula akka ansi d-ikka ṣṣut-nni. Yufa-d tuɣ ikcem-d yiṭij deg ṭṭaq-nni, ikka-d akk usu-ines. Ibda imir ittcennif, ittnaɣ d yiṭij-nni amzun d amdan. Nni-as: "Ṭixer yakan, ad k-ixzu Rebbi ay iṭij, efk-iyi talwit, ur k-ḥwajeɣ ara. Rrezq-iw ittas-d ɣer yimi-w, ur uḥtajeɣ yiwen." Yuɣal imir ɣer tsumta, ijbed aɣum ɣef wudem-is. Kra kan akka mi yeṭṭes, tuɣal-it-id daɣen targit-nni amzun d iṭij i s-d-ittmeslayen. Tenna-yas: "Ay ilemẓi aǧehli, a win ur nelli, akka ɛad lmut-ik neɣ tudert-ik d yiwet, ussan-ik d wuṭan-ik terwit deg-sen aserwet. Wellah ar tuɣaleḍ d aẓru deg wass, d amdan deg yiḍ, alma d asmi ara iweɛɛed Rebbi." Xersum mi ɛeddant kra n teswiɛin kan deg mi d-icerreq yiṭij, yekka-d akk ddunit, ata uselmad Ɣilas yewweḍ-d ɣer uxxam-nsen. Akken i yuɣ tanumi, yekcem ɣer tzeqqa-nni anda t-isselmad akkenni, yufa Ɣilas ulac-it dinna, mazal ur d-iwwiḍ ara. Iruḥ imir yesteqsa baba-s, nni-as: "Ɣilas-ik ulac-it, mazal ur d-iwwiḍ ara." Baba-s iwhem, nni-as: "Axi, mačči d lɛada n mmi yettɛeṭṭal akka f leqraya, ur t-yettaṭṭaf ara akka yiṭes alma d azal. Ih, labud ittkel ur ixeddem ur igeddem, arǧu tura ad ruḥeɣ ad steqsiɣ fell-as." Alujab-is mi yessejbad mmi-s yufa yeṭra lmuḥal, yufa-t yuɣal d lmeṣnuɛ n weẓru, ur ittḥerrik ur issawal. Argaz Rebbi iserreḥ-as imir s leɛyaḍ: "A tawaɣit i yeṭran! A mmi yuɣal d aẓru! A mmi yuɣal d aẓru! A mmi yuɣal d aẓru!" Xersum isker-d akk ddunit s leɛyaḍ. Iceyyeɛ imir s temɣawla ɣer kra wi llan d amejjay d ṭṭbib ad d-yas. Armi d-usan, ṭṭallen-tt akk, ufan ula ara s-d-xedmen. Nnan-as: "Wayi d ayen umi ur nezmir, deg wasmi d-necfa ur neẓri tadyant-agi." Amerkanti-nni iwta deg ifassen-is, ibren-d ɣer uselmad n mmi-s. Nni-as: "Amek ara nexdem tura a ccix? Aniwa abrid ara d-nawi?" Aselmad-nni n mmi-s irra-yas-d. Nni-as: "Tura yemma acemma ur tesɛiḍ ad tt-id-xedmeḍ. Tayi d lebla sɣur Rebbi, ittak-d ittjerrib. Annect-a yusa-d sɣur-s, d netta ara t-ikksen, d netta i d bab lburhan, izmer iqder." Ihi Ɣilas yeqqim kan akken d aẓru, deg tṣebḥit arma d tameddit. Baba-s iqqim-d kan zdat-s ɣer uqerruy-is, akken yeḥḍer din uselmad-is, ɛussen-tt kan ṛwan asmuqqel ɣer ɣur-s. Armi d ayen yeɣli yiṭij, taswiɛt kan ttwalin Ɣilas zerrɛen-t-id idammen kra kra, iqqel ittḥerrik-d acemma ifassen-is, ldint-d wallen-is, tuɣal-it-id tudert. Ṣebḥan-ik ay axellaq! Baba-s iqqim daɣen icerreɛ allen-is yewhem, ifreḥ, d aya kan, isker daɣen taɛeyyaḍt. Iqqar-as: "Mmi tuɣal-it-id tudert! Mmi tuɣal-it-id tudert! Lḥemdullah! Lḥemdullah!" Ira-s imir iɣallen, irwa suden deg-s itettru. Iqqel isfeḍ imeṭṭawen-is, isseqsa-t, nni-as: "Ḥku-yi-d a mmi d acu i yeḍran yid-k, amek lammi tuɣaleḍ d aẓru?" Ɣilas imir iḥka-d kra yellan, yan iḥeḍren dinna qqimen wehmen, nḥeyyaren. Inṭeq baba-s, nni-as: "Ihi ad teṭṭfeḍ tura akka kan, deg yiḍ d amdan, deg wass d aẓru." Irra-yas-d mmi-s, nni-as: "Akka i yura fell-i a baba, akka i iqedder fell-i." Baba-s iceqqer deg ifassen-is, nni-as: "Aha tawaɣit i d-yeɣlin fell-aneɣ." Ibren-d ɣer uselmad-is, isseqsa-t, nni-as: "Amek ara s-nexdem tura ay aselmad-nneɣ? Ad t-neǧǧ kan akka?" Irra-yas-d uselmad-nni, nni-as: "Ur nesɛi d acu ara s-d-nexdem a yemma, siwa ma la nerfed ifassen ɣer Rebbi, nedɛa-yas ad d-iferrej fell-as." Kra kan akka, Ɣilas inna-yas i baba-s: "Suref-iyi a baba, ad ffɣeɣ cwiṭ ɣer berra." Nni-as baba-s: "Anida ara teffɣeḍ a mmi leɛca-yi? D talast, yeɣli-d ṭṭlam." Irra-yas-d mmi-s, nni-as: "A baba, tettwakkes fell-i ddunit d yemdanen deg wass, ax ad waliɣ imdanen ula leɛca." Baba-s imir issusem, ur s-d-irni awal, iserreḥ-as ad iffeɣ. Lammi d ayen iffeɣ Ɣilas, ijba ur d-ittbin ara, baba-s ibren-d ɣer uselmad n mmi-s, ittcetki-yas-d aɣbel-is. Nni-as: "D ayen d wayi i d-sɛiɣ d asirem-iw, d netta ara d-ǧǧeɣ deg later-iw, tura d ayen tfukk-d fell-i ddunit, ur yi-d-iqqim ucemma. Cci akk ay d-jemɛeɣ, f acu ay uzzleɣ, f acu ay lehṭeɣ, taggara ad tawi-t ddula." Aselmad-nni n mmi-s ixemmem akka kra n cwiṭ, irra-yas-d. Nni-as: "Awah, ad k-iniɣ, d acu i tenniḍ a lukan ad s-tzewǧeḍ, ad s-tɛelleḍ leqrar?" Win irra-yas-d, nni-as: "Ur sɛuggun ara a ccix, tella teqcict ara t-iqeblen? Anita tay ara iqeblen akka win ara immagen deg yiḍ d argaz, deg wass d aẓru?" Ccix-nni ittṣebbir-it-id, irra-yas-d, inna-yas: "Ur qeṭṭeɛ ara layas a gma, ṛṛeḥma Ṛebbi wessiɛet. Ulac win tmenna akka isṭulat ad yernu ad tettidir yelli-s deg lxir akk deg wacu i tettiliḍ akka-yi." Issusem akka kra n cwiṭ, ikemmel-as-d, nni-as: "D acu i tenniḍ ma fkiɣ-ak-d yelli, ma teqbel yeɛni?" Win imir tefsi-d tkerrust-nni deg twenza-s tincerreh. Nni-as: "Wellah ar tufiḍ-t-id, d awal lɛali tenniḍ, d ṛṛay iṣelḥen. Yelli-k d taqcict lɛali, tettwaṛebba, ur tt-ixuṣṣ ucemma. Ɣad ila nerbeḥ fell-as, ad tili d ssebba s wacu ara d-iferrej Ṛebbi fell-aɣ. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix-nneɣ aɛziz." Ccix-a akked umerkanti-nni ruḥen imir cewwren tarwa-nsen, mseqbalen i snin mseɛjaben, iɛella-asen imir umerkanti-nni tameɣra annect-ilatt, temmug deg yiḍ. Dɣa yezzi-d useggas kan f zzwaǧ-nsen, d lawan ad tarew tmeṭṭut n Ɣilas. Ass-nni n tadist-is, amɣar-is ideɛɛu kan ad t-id-ifk Ṛebbi d aqcic iṣeḥḥa ikmel, i wakken ara iɛmer s-yes wexxam, ad yernu ad t-iwṛet deffir lmut-is. Tuɣ imir akken i yella lḥal, tuzzel-d lqabla-nni tbeccer-it-id, nni-as: "Atan a ɛemmi iqbel-ak-d Ṛebbi ddeɛwat-ik, irzeq-iken-d Ṛebbi s uqcic d akemlan d acebḥan ur t-ixuṣṣ ucemma." Win imir iɛudd ad yaf deg lferḥ, iɛella-s tameɣra n ssbuɛ-is annect-ila-tt, iɛreḍ-d akk medden. Armi d asmi d-yemɣur d aqcic, imawlan-is beddlen-as tterbiya, mačči akken i d-ittwarebba baba-s, imi ɣilas innecɛaf deg wayen iɛeddan fell-as. Tura aqcic ay d-sɛan akka d amecṭuḥ, ttserriḥen-as imawlan-is ad iffeɣ berra, ad ixaleḍ d warrac, ad yurar yid-sen, akken daɣen i t-sseddawen i jeddi-s, yettawi-t ɣer ssuq, yettɛawan-it, yettak-as-d afus deg ttjara. Xersum wagi gerrzen-as tterbiya, ur t-ixuṣṣ ucemma. D acu kan, ffren fell-as tadyant-nni n baba-s. Ur t-sɛelmen ara belli deg yiḍ d argaz, deg wass ittuɣal d aẓru. Ttsekkiren tawwurt n texxamt-nni deg wacu itteṭṭes akken baba-s, ur t-ttaǧǧan ara ad t-iẓer. Imi ara d-isteqsi f baba-s deg wass, qqaren-as iruḥ ad ixdem, ur d-ittuɣal ara alma d leɛca. Win imir meskin yumen, ittɣil d tidet, leɛca kan i yeẓẓar baba-s. Xersum ṭṭfren-tt kan akkenni, armi d yiwen yiḍ deg wuṭan. Tuɣ mmi-tsen-ayi igma-d, yuɣal-d d argaz. Mi d-yuɣal ɣilas d amdan, iqqim netta d tmeṭṭut-is ttmeslayen. Ittcetki-yas-d ɣef lḥala deg wacu i yella iḥzen. Inna-yas: "Annaɣ a Ṛebbi, arma d aweqt ara qqimeɣ kan akka-ya deg yiḍ d amdan, deg wass d aẓru? Ad tt-nkemmel kan akka d tuffriwin f mmi-tneɣ?" Tameṭṭut-is imir ad tt-id-tettṣebbir-it kan, ad s-tekkes f wul-is, tettɛawad-as-d ayen umi ur iḥḍir ara deg wass. S teɣzi n yiḍ ad tt-id-awin akken d tameslayt, ttfaraṣen taswiɛt mi d-yuɣal d amdan, arma iɛellem lefjer, d lawan ad yali yiṭij, netta ad ikcem deg wusu bac ad yuɣal d aẓru, tameṭṭut-is ad teffeɣ ssin ad temdel deffir-s tawwurt. D acu kan, tikkelt-ayi taneggarut, aziɣ mmi-tsen yella ibedd-d deffir tewwurt, ifka-d tameẓẓuɣt, isla-d i kra yellan d tmeslayt wagar-asen. Uma mi yettuɣal akken baba-s d aẓru, yeẓra-t-id deg tberjuct-nni neɣ deg temǧuxt-nni n tewwurt. Taswiɛt kan tdeffeɛ-d tawwurt-nni, ikcem-d, tuɣ dayen yufa-d baba-s d aẓru. Nni-as: "Yah, akka ya ziɣ a yemma. Acḥal aya kunwi ziɣ tetteffrem fell-i. Tura dayen ẓrant wallen-iw, slan-d imeẓẓuɣen-iw. Acuɣer i teffrem fell-i a yemma?" Yemma-s ɛerqen-as lehdur tesmeqmiq. Nni-as: "Amek, amek, ṣafi tettṣenniteḍ-aɣ-d, tettɛassaḍ-aɣ-d?" Nni-as: "Nniɣ-am a yemma, tura ayen iɛeddan iɛedda. Bɣiɣ kan tura ad yi-d-teḥkuḍ d acu i d ssebba i yuɣal akka. Ilaq ad s-d-afeɣ tifrat i baba, ur t-ttaǧǧaɣ ara kan akka." Terra-yas-d yemma-s. Tenna-yas: "Alamma Ɛziz, kečč d awḥid, d kečč kan ay nesɛa. Ugadeɣ fell-ak, ur ggar ara iman-ik ɣer wayen umi ur tezmireḍ." Irra-yas-d mmi-s. Inna-yas: "Tugdi a yemma, tettas-d deg tjahlit. Nekki tura dayen meqqreɣ, jerrbeɣ ddunit, ssneɣ, ula ara tagadeḍ fell-i. Yal leɛwej yesɛa aseggem, yal aṭṭan yesɛa ddwa. Akka i selleɣ qqaren-d imussnawen. Ihi daɣ ula d nekki ad d-kkeɣ akk ddunit, s teɣzi n tehri n lqaɛa alamma d asmi ara s-d-afeɣ tifrat i wugur n baba." Yemma-s imir tefreḥ s mmi-s teǧǧa-d argaz, tegra-d ɣur-s tessuden-it, tedɛa-yas. Tenna-yas: "Ad k-iḥrez Rebbi a mmi, ad k-issiweḍ Rebbi ɣer lebɣi-k." Win imir isserṭeb arkasen, yelsa lqecc-is, iwwi did-s aɛwin n wučči d tissit, ibeqqa sslam d yemma-s, iṭṭef abrid-is. Xersum ikka-d akk ddunit, irwa takessart d usawen. Ur iǧǧi idurar la leɣwabi la iḥerqan, izger iwasifen d iɣeẓran, imlal d wacḥal n yemdanen d lḥiwan, ansi yekka ad isteqsi f ddwa ḥellu i baba-s. Iteddu, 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 armi d-iɛedda f yiwet n teẓgi, iṣubb neɣ ihwa-d ɣer yiwen n yeɣẓer, ad isew dinna, ad issired, ad irnu ad isteɛfu, ad isgunfu. Akken kan yella yessirid ifassen-is d udem-is, tban-as-d tafat deg tama-nni t-id-iqublen. Mi imuqel ɣur-s, yeẓra-d amɣar d aciban, d win umi qqaren amɣar azemni. Lqecc d amellal d acebḥan, tafat tettfeǧǧiǧ-d deg wudem-is, yenna-yas-d: "Muqel, wali nnda n ṣṣbeḥ ay argaz bu tissas." Bu tissas d win isɛan lkuraj. "Muqel, wali nnda n ṣṣbeḥ ay argaz bu tissas. Talast tekfa, icreq-d yiṭij, yuli wass. Wali iṭaṭ amek ččewčiwen akk ttfirellas. Taxelqit akk tetteddu tettḥerrik, ifreḥ yes-sen uɛessas." Ilemẓi-nni, mmi-s n Ɣilas, yerra-yas-d. Nni-as: "Ih a baba amɣar, ẓriɣ walaɣ. Maca nekk yella wayen i yi-iceɣben." Yerra-yas-d umɣar-nni azemni: "D ayen f acu i tettnadiḍ atan gar ifassen-ik." Yerra-yas-d ilemẓi-nni. Nni-as: "Amek i tɛelmeḍ a baba amɣar d acu i yi-iceɣben qbel ad k-d-iniɣ?" Amɣar azemni yerra-yas-d: "Ih, ih, yal leɛwej yesɛa aseggem, akken daɣen yal aṭṭan ɣur-s ddwa." Ilemẓi-nni imir s lferḥ d ameqqran yettḥellil-it. Nni-as: "Ihi ttxil-k a baba amɣar, mel-iyi-d anda ara afeɣ ddwa-ya f acu i ttnadiɣ." Amɣar azemni imir yemla-yas-d amek. Nni-as: "Ruḥ a mmi, jmeɛ-d timiqwa n nnda n ṣṣbeḥ deg lḥila. Tefkeḍ-asent imir i baba-k ad issucef s-yes-sent qbel acerruq n yiṭij, ternuḍ tiniḍ-as i jeddi-k ad issuter ssmaḥ i Rebbi ɣef wayen yella yettxemmim d wayen i s-ixdem i baba-k. S wakka ara d-yuɣal d amdan, ad iqqim akken dima, ur ittuɣal ara ad immag d aẓru tikkelt nniḍen." Ilemẓi-nni imir iɛudd ad yaf deg lferḥ. Yuzzel-d s tuɣalin s axxam, iseɛlem yemma-s s wayen iẓra d wayen isla. Mi tesla yemma-s tefreḥ daɣen ula d nettat nezzeh, tefka-yas-d afus ad mɛawanen ad d-jemɛen timiqwa n nnda. Lammi d-ččuren lḥila d aman n nnda, fkan-as-tt-id i Ɣilas ad iccef qbel acerruq n yiṭij akken i sen-d-inna. Ma d jeddi-s deg tegnit-nni, irfed ifassen-is ɣer Rebbi, ideɛɛu s imeṭṭawen, indem akk deg wayen yexdem. Ihi s lqedra n weḥnin yuɣal-d Ɣilas akken yella. Ilmed-d deg ddunit tamsirt ɣlayen, belli amdan deg ddunit akken ibɣu yili ur izmir ad yili iman-is, ad ittwaɛzel ɣef yemdanen. Akka ayetma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, nessaram teɛjeb-awen, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.